Khulumbai kha taote busno, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel taote buksong. Tini haino hai phaijak phika norok thani belai kheno nangkukgwi tongmani kokrokno twi sanani bagwi. Taote buksong norok saima khana miya horni simi kaisa Bisramganj ni je patimungno twiwi kwbangma social media rogo viral wng tongmani. O kokthairokno twino norokno tini sanai, obo tamni bagwi wng tong. Chwng tamo tamo khainani proyojon, tamo khai tongna nang, chwng bahai khe safety wngnai, bahai khe protect khai mannai, oborokno twi norok thani sawi sukrubwi salainai taote buksong. Norok o video ni puilani simi paithak jora kisa kha logwi naina bagwi chaitok di, tei bujinani chaitok di taote buksong. Tabuk je Bisramganj ni patimungo je gotimani. Tei bini omo hai part rok bo bebak ani omo hai nangwi rong bai hwnkhe ang hai hai khaikha ani ang raincoat chumjak ta, watwi bai tongwi raincoat khulukliya hwnkhe raincoat chumjak hwnkhe bini down part bo ani body o nangwi tong ta shoulder o. Call khaikha, mane puila ang ani chwla no call khaikha, babu sono call khaikha, hwnkhe police no call khaikha, hwnkhe police sao ano gari number ta bwswk hwnwi, hwnkhe ang bahai khe gari number saimana ba, hai gari kakha paikha, hai bebak gari kaphuru da gari number nai tongba, hwnkhe a police bai kok sama se, haino sao, nwng gari number se saimaya na, hwnkhe chwng bahai khe nono romnai sa, bono romnai sa hinwi sao, hwnkhe ang saka, hwnkhe ani phone ni o number ni location trace khaidi ta hinwi saka, wngya wngya bahai khe hinwi sao, hwnkhe bahai police abo location trace khaimaya. Obo tamni bagwi wngwi tong? Chwng Tiprasarok abo hai patimung pati phuru simi uru uru wnglaimani. Obo hai khe violence o thangna naimani, baksa chini borokni khoti wngmani. Go police rok ulta chini borokno lathi charge chwngmani. Obo belai chaya. Tamo khai norok saimanna obo jotono chini Tripura hao illegal Bangladeshi rok. Borok jesa jaga phano borok ekmot thansa. Chini borok si thansa kwrwi. Jephru obo hai jekunu kaisa patimung pati kha ba accident rok wng thangkha, a jora simi uyek uyek wngwi kobor khalaiwi gari rok soknai, gari rok toknai, gari driver borok toknai rokno harassment khainai, a kutung kutungo simi laio, sal satam pore khe pogwi thango. Obo haino agi ajisonni dangani phuru bo kutung kutungo simi kiri laikha, ur pati kha, haino pogwi thango. Kwbangma obo hai accident wngwi thang tongo, abo hai patimung pati thang tongo. Madhab Barik guli kokjakmani CAA phuru, tei Priyanka Reang butharjakmani, tei Biswajit Debbarma fireman butharjakmani, obo hai kwbangma patimung patiwi thang tongo. Chwng kunu justice maya, kichu khai mailaiya. Chini politics leader rok je dophano hamjak tongnai koyekjona bwsai simi sanai, live rogo, news rogo phai sapainai, kintu onyono party je dalali khai tongnai rok borok sapai glak taote buksong. Abono no ang swrai swrai khainani bagwi tini ni main issue, taote buksong violence o kunu somoi ta thangdi, chwng violence bai chwng kunu somo wansano rukhlai maya, wansani yakni bo mukti wngwi maya. Aboni bagwi ek number violence o ta thangdi, kisa jolima bai thangwi togwinai bunai abo hai wngla, ba gari swbai painai, eboni nok swbai painai, nok sor dinai aswk bai wngya. Tamo khai norok saimano loge loge no 163 lagu khai rikha. আর ও আশপাশ এলাকার জনগণের উদ্দেশ্যে বলিতেছি যে বর্তমান বিশ্রামগঞ্জ পরিস্থিতি এবং তার অবর লক্ষ্য করিয়া বিশালগড় মহকুমা প্রশাসনের পক্ষ থেকে অত্র এলাকায় 163 বিএনএসএস ধারা লাগু করা হয়েছে। আপনারা কেউ অত্র এলাকা শান্তি ভঙ্গ করিবেন না। সবার অবগতির জন্য জানানো যাইতেছে যে এই আইন চলাকালীন অবস্থায় কেউ পাঁচজনের বেশি চলাচল করিবেন না। অস্ত্র শস্ত্র লাঠি দাও নিয়ে কেউ এক জায়গায় পাঁচজনের বেশি জড়ো হবেন না, অযথা না হলে আপনাদের বিরুদ্ধে আইনগত ব্যবস্থা নেওয়া হবে। উক্ত অর্ডার মহকুমা প্রশাসনের পক্ষ থেকে জারি করা হয়েছে। এই আইন আজ রাত 12টা থেকে আগামীকাল রাত 12টা অবধি বলবৎ থাকবে। উক্ত অর্ডার এসডিএম বিশালগড় পক্ষ থেকে লাগু করা হয়েছে। আইনগত ব্যবস্থা নেওয়া হবে। উক্ত অর্ডার বিশালগড় মহকুমা প্রশাসন থেকে জারি করা হয়েছে। Prosason borokni yago. Haikhe chini borokno baksa ulta lata chas rok khaijak kainwi khwnao miya. Haikhe je culprit, je rompre sapre khainai, a borok Bishalgarh o nongkhorwi tongrok paikha, Bishalgarh ni borok si. Abo ayang no tongphuru, ano video rok phan khaiwi ba aroni borokno protest sanna nangmani, ba a jagani borokno protect sanna nangmani, a jagani borokno help sanna nangmani, bus gari bisingo tongnai rokno. Haiya hwnkhe si yang ni borokno phone khaiwi Bisramganj o react khainani. Obo hai rok bul chini borokni bo chaya, tei a bukhukjwk je miya phaimani, Shillong de Guwahati ni phaimani Tripura o, phaiya khe bo Agartala rogo nokni borokno saklaina nangmani, phaina phaidi help khaidi hor wng thangkha, ang thang maliya. Obo hai rokni sawi ba Agartala o sinijak rok nok rogo tong paina nangmani, ba nokni borokno nuhuni nahar rina nangmani. Obo hai khe khaina nangmani. Jai hok, tamkhai chwng safety ya chini Tripura hao, abo ang age bo sao, tabuk bo sao. Chini borok rok jesa jaga phano safety ya, chini leaders neta rok bo kichu khaimaya. O jora o aboni bagwino chwng je somoyo thansa khai choba ringkha khai kebo phaiya. Chwng o issue no twiwi samung khainani hwnkhe chwng communal issue twi khaikha khai wngya. Tabuk jehetu kendro ni issue kaisa tong tongo, illegal immigrants no push back ba Aadhaar card, PAN card, ration card no tanwi tongo. Kebo chajakya kendro ni Hindi wala rok, Bangla bhasha bhashi ni borok no, wansa rok no. Hwnkhe aborok no o jaga o se borok no kebeng yawi je illegal tongnai no kebengo hinwi chwng kaisa issue tisawi chwng road block, jesa phano kaisa protest rally rok khai mano. Abono se wansukmani khaidi. Haino kisa misa wngphuru simi dukho nanglai, pal pal ongkhorlai kisa misa kaisa area rogo haino violence khainani chaitok laikhai abo bul chini borok. Chini borok no chaya wngwi bujak tokjak khaiwi jail o romwi tlangjak bainai, tokjaknai. Loge loge nukha na bwle tabuk char jona panch jona tongkha khai norok romwi tlangjaknai. Kebo tong manglak lama o tabuk. 163 ain no lagu khai ri rikha. Tei norok tini khuna jora twi kebo ongkhorwi si manglak Bisramganj o dol dol khaiwi. Abono wansuk di, aboni bagwino o thansa hinmani no muitu narwk di. Bo jora o thansa hinwi chwng ongkhor, aphuru jotono pal khai ongkhor di. Aphuru politics ni tongkhai wngya, aphuru jati dopha ni hinwi ongkhor di. O tabuk area ni nijini nok ni jekono kaisa bujagwi rohorkha ba harassment khai rohorjakha, aphuru simi norok kha nanglaio, dukho nanglaio, abo hwnkhe ang bul wngjago. Aboni bagwino wansugwi samung khaina nangnai, jesa phano nijini nok ni klai phuru simi jolijagwi thangwi violence khainani bagwi chaitok kha khai. Tabuk aro Bisramganj ni je gothona no patimung twiwi tei alka digi tongnai Tiprasa rokni harassment wng thangnai, aborokno wansukna nangnai. Tongnani tong kosto wng thangnai, abono wansukna nangnai. Jephuru ongkhornani hinkhai sara Tripura ni joto se ongkhorna nango, jotono choba o ongkhorna nango, bwrwi chwla cherai jotono ongkhorwi kaisani issue tamo je illegal tongnai Bangladeshi rokno push back khainani. Buphangni yaphang yarung je tongmani jotono phuisai rohornani. Abo si chini main issue. Hwnkhe a jaga o busuk rogo o bedek kaisa tangkhlaijakmani rok bai ur party laikha khai abo belai khe chaya tong kosto o kwlai thangnai Tiprasa rok. A jinis no chwng bujiwi samung khaina nangnai. Aboni bagwino jesa phano phatsa khai thwi dunugwi wngma bai wngya, nijini nokni goti phuru simi thwi dunukma bai wngya. Sara Tripura o tongnai joto Tiprasa rokno naharwi si samung ma khainai. Jotono si banchinani bagwi naharna nangnai. Aro nwng tabuk baksa politics o tlang thakai bo wngya. Je politics leader khainai rok baksa Tiprasa no dusinai. Borok borok to kwbangma chini borokni no dai sramwi tongnai. Chini borokno bo jaga bul man, chini chaya hwnkhe swrapsa baino chwng tola khiklai khibnai tebo. Aboni bagwino obo hai rogo kwlai yawi jesa phano rule ain tongo, ain ni bising twi si samung ma khainai. O ain no no sinani bagwi chaitok di. Hwnkhe tabuk ain aswk kai Kendro Sorkar ni Home Minister tei PM Pradhan Mantri Narendra Modi song si saklai tongkha. Sak rutukjaknai, judge khaijaknai, bono push back khai rohorjaknai, Amit Shah to direct no saka, bisi bara bari wngkha khai encounter khainai, guli shoot khainai hinwi sajak. करते हैं, कोई घुस गया तो क्या हुआ? कोई घुस गया, वो बचेगा नहीं। यहाँ हम उसको या तो अरेस्ट करेंगे या तो एनकाउंटर में वो मारा जाएगा, बचेगा कोई नहीं। इनको सीमा की भौगोलिक कठिनाइयां मालूम नहीं। Hwnkhe amsuk kai sujuk ri tongmani jaga kebo de khorang tisa, kebo de sanai tong. Yang borok sabono sabo tlangwi election ni bagwi, vote ni bagwi BJP, CPM hinwi khaklai, Tipra Motha, IPFT hinwi khaklai, borok bini digi, bini digi bono hamya salaiwi Tiprasa bai Tiprasa se khaklaimani, bulaimani, toklaimani nukjagwi tongo. Haikhe aboni bujinani belai khai dorkar, ang joto politics leader no no sao, nini jekunu birodhi phan wng tongdi, jekunu ruling o phan tongnai wngdi, chini Tiprasa rok kha sinani khaidi. Norok amsukno Tiprasa no hamjak tongkhai, nini nahanjwk hisabwi tabuk ruling o tongnai kwbangma politics BJP ni. O Bipen Debbarma song tamo sapaiya, kaisa Facebook live rok phai sapaiya, ba social media o media ni bwskango sapaiya, ba tamo thangya Bisramganj o a nok nukhung ni borok bai malaiwi tamo khai wngkha, tamo khai gotikha, bono bahai khai kaham o twi mannai rok wansukya, tamo jati dopha ni bagwi kok saya. Borok borok le loge loge no social media o nukjagwi sapaio, he? Norok nukha na SIR no twiwi loge loge no Congress rok, CPM rok, Amra Bangali rok, borok sai khika chini Tripura o ragol khaiya hinwi. A jaga chini Tiprasa tongnai rok khe tamo siring siring tong tongbaikha. Tamo saimaya lagu masi ma khainai hinwi. Lagu khaiya khai chwng norok bai party o tongya hinwi ongkhor phaina nang bwle. Hwnkhe a jinis rokno bujina nango. Chwng bujilaiyawi no jesa jaga phano haino ur party laio, ur party lai thanglaio, thangwi buini gari swbai rinani, buini nok soksai rinani. Abo hai violence bai dopha yokya. Kisa khama loknai, bobo hai kai samung khainani norokno ang bar bar phwrwngwi tongo, bar bar bujugwi tongo. Ani kokno norok naiya. Kisa lama himtani thangtani be careful, khobor nai thangdi, bujiwi thangdi. Borokni borok chini borokno muteino Chicken chete hai si nukjak sio, borok haino chwngno a chicken rokno sebwi buthar khima hai butharwi mano. Aboni bagwi sak nangya, jesa jaga phano borok chwngno romphre sopre u tok khai tongo. Hwnkhe a kadulwi tongmani yakni katinani kaisa lama, eba khai separate state, eba khai ba Bangladesh no push back khainani, Aadhaar card, PAN card tanbaiwi borokno nakai je Hindu rokno India government narwkna muchungmani sai saiwi je narwkna muchungmani rokno narwk baiwi nini Rajasthan, Gujarat, Haryana rogo bagwi rohor baithu, aro thangwi borokno politics power ri rithu, kintu chini Tripura o ya. Chini Tripura o politics power jotono prosason, Chief Minister chini borokni yago wngna nangnai. Obo hai khe samung khaina nangnai. Obo hai rimaya khe borokno push back khaidi. Push back to wngnai no wngnai. Hai phano busu jora tei wngnai abo tabuk thikna ya. Busu jora tei rohorjaknai rohorjakya. Abo jephuru wng aphuru no silainai. Ei sabo sanai norokno update buri tongnai. Hwnkhe aboni bagwi jesa jaga phano forcefully wngwi jolijagwi violence kaisa borokno bunani thangnani chaya. Nwng belai violence khaina thangya khe nwngno puji rok bai tokjaknai kebo miya busi bujak khaini khwnao masa mangnwi. Iko police rok ulta chini borokno lathi charge mani. Obo hai rok ta khaidi. Hwnkhe borok borok wngwi tong phano borok sojjo khai tong tongo naidi. A sojjo no chwng bujina nangnai. Main yaphang no se chwng romna nangnai, yaphang no se phuisanani, yarung yarung phuisanani, o samung no twi se samung ma khainai. Busogo thangwi khamri rima bai wngya. Busuk buphang bwlai rok khamri man bai wngya. Chwng buphang ni yarung yarang ursawi phuichai rohonani, abono se samung ma khainai. Obono bujinani bagwi chaitok di hinwi se norok thani tini o main guruttopurno kokno sanani bagwi phaio Bisramganj je party mung accident no. Asa khai norok buji kana hinwi tei o video no share khaidi, joto lukuno share khaidi, joto kok joto satokya, jora jora o norok no ang sanai, haikai norok hamjagwi tongkha khai o video no like, subscribe tei bell icon no kisa click khai di, tei paithak aswk no sanai norok kaham kwrwng tongdi, susto tongdi, tini ni bagwi haino hai joto no no khulum phika.